تبين في ناس في المستشفى Yani bir bayan bir erkek. 내 밖에 지우고 있는 거 없어? Hugo. Soldan çıkın, soldan. kılmak isteyen varsa Buradan kılmak isteyen ayakta kalacak. Doğru. Sen geç kardeşim. يا معشر الشباب İçeri girin, mağara. ما لكم ترجون يطلع برا Uzun çıkacak mısın? حبيبي توافق باش يجيك Hey, Tudaydı da. tamam Hey, Tuda. Bunlar da mı? Biri Tudaydı değil mi hocam? Tuda. ayakta Siz de mi oturarak kalacaksınız ayakta? ayakta O zaman kızım oturarak ya şimdi kızının Bir bayan bir erkek olmaz sadece namaz kılacaklar. İkiniz beraber girin. Sonra beraber yıkarsınız. Aynen. Abi üçüncü beraber zaten gelsiniz zaten ikiniz beraber şimdi tamam mı? Şimdi bir havaya bir erkek uygun düşmez. Zaten dar. Omuz omuza vermeye gerek yok ya. Önce kılsınlar o zaman. Adem abi de kılar olmaz. Adem abi kılacak mı? Tamam. Yok oturarak kılar mı? Kılacağım tabii ki. Tercih meselesi. Yok nafile namaz kılarak kılabilir. Yok. Yok bir ayrı bir fazilet hususi değil. Şükür namazı kılıyor şurada. Onda da mı kafirin süresi? تعبانة طيب تبين في ناس في المستشفى ورا هناك عين ما في مصليات تعالي عدي